kalau bisa. Oke, mantap. Oke, kita lanjut lagi. Mantap. Kita ambil keperluan dulu dari yang itu jas itu. Datang ke bakso. Oke, ketemu dia. Lumayan lah, tergeni. Oke, kita lanjut lagi. Pengambilan, aku suka kakak. Beri pelan-pelan. Oke, mantap. Air dia. Iya, muntah air. Bilang poin bibit air ini satu di sini, satu di sebelah sana di pinggir. Oh, ambil dari situ sampai situ. Sudah. Pulau kecil bos ambil ini. Kita ambil dulu poinnya, guys. Satu sana ke sini. Mantap. Kita doain rezeki ke sini. Siap-siap guys. Air. Tidak, dia ini suka ke KL tadi. Suka juga. Dia satu, mantap, gengs. Oke, satu lagi. Lepas dia ombak mau ke sini. Ah. Poin kedua, ditiup angin langsung ke pinggir. Mantap kakak. Oke. Angkat kakak, mana kakak, angkat tuh. 2 ekor bebek air bosku. Mantap. Salam tularas. Oke, yuk. Pulang apa mereka? Masih. Terbang.
langsung kita main dodo terus. Istirahat sejenak sama Kak Juan. Oke, kita itu dengan laku kita istirahat sejenak sambil minum air, habis itu kita lanjut perjalanan lagi. Semoga kita poin lumayan lah. Oke. Om Arman, sudah apa? Uy, kena tipis. Kena. Bawa ekor. Satu tuh. Terlibat. Ini mungkin yang mana? Oke, bongkokan. Tanggal 22 bulan 6 2024 kita poin tipis-tipis. Berapa kalau hitung? 1, 2, 3, 4, Cepet-cepet. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. Oke. 2 bebek air. Ambil secukupnya lah. Oke.